Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi nih di Yes Channel. Kali ini saya mau membahas mengenai solusi batuk untuk pasien gagal ginjal yang cuci darah maupun yang CAPD. Iya nih, gimana ya teman-teman? Cuaca memang kurang mendukung. Lagi panas, hujan, jadi aja sakit. Kayak saya nih sekarang lagi ngerasain yang namanya batuk. Tetangga juga pada batuk semua. Itu padahal mereka orang-orang sehat gitu, bukan kayak saya. Tapi memang mungkin ini semuanya kayaknya merata karena cuaca. Nah, di sini saya mau membahas batuk yang dialami oleh pasien gagal ginjal itu. Kalau saya nih selaku pasien CAPD atau mungkin pasien yang cuci darah juga, batuknya itu bisa diakibatkan karena memang kelebihan cairan. Ya, biasa yang saya rasain seperti itu ya. Jadi kalau misalkan kebanyakan minum, kita kadang-kadang gak ngaku gitu. Kok kok batuk sih? Kok gak nyaman? Padahal kita itu sebenarnya kebanyakan minum. Coba deh nanti kalian rasain ya. Saya suka ngerasain kayak gitu. Kadang-kadang kalau misalkan memang tidak nyaman, saya coba dikurangin dulu minumnya sedikit-sedikit. Nah, kan kalau CAPD mah enak ketahuannya. Paling nanti tiap hari kan ganti tuh. Kalau udah minum dikurangin, kemudian nanti ganti cairan. Kalau misalkan pada satu hari itu kita melakukannya sudah terasa nyaman, berarti betul cairannya itu, batuknya itu karena kelebihan oleh cairan. Tetapi kalau misalkan waktu saya cuci darah, sama sebenarnya cuci darah juga seperti itu. Kalau kebanyakan cairan ya pasti ada batuk, batuknya tidak nyaman. Tapi bisa jadi ketika batuk kalau ada virus atau misalkan ada infeksi atau tidak nyaman di tenggorokan. Kalau misalkan solusi pertama mengurangi cairan atau mengurangi minum itu tidak ada terasanya, maka kita harus konsultasi ke dokter. Apakah memang ini dari cairan atau karena harus pakai obat. Kalau saya setelah mencoba yang solusi yang pertama itu mengurangi air minum dulu, kemudian ya kita kan kalau yang cuci darah kan seminggu 2 kali tuh, berarti harus ya diusahakan dikurangi dulu minumnya biar nanti kan ketahuannya pas cuci darah. Kalau misalkan ketarik semua gak ada batuk lagi, berarti memang betul itu kelebihan cairan di paru-paru. Nah, tetapi kalau misalkan pada saat setelah cuci darah ternyata masih ada batuknya, berarti itu harus menggunakan obat. Biasanya kalau saya itu kan konsultasi lagi tuh ke dokter karena batuknya kering dan tidak ada dahaknya, saya suka minum ini. Tapi kalau misalkan memang ya kan kita nggak tahu ya keadaan pasien itu seperti apa, makanya kita harus minta solusinya ke dokternya langsung. Jadi jangan seenak maunya tuh makan obat. Aku makan obat ini aja lah, biarin biar cepat sembuh. Gak bisa gitu juga dong, karena kan kita memang pasien gagal ginjal, bukan pasien normal seperti orang lain. Jadi tetap harus minta solusinya kepada dokter biar nanti dikasih obatnya juga sesuai dengan penyakit yang kita alami. Saya juga ini lagi gak enak nih, batuknya gak nyaman, tiap bangun tidur dadanya suka sakit. Nah jadi ini juga nih solusi yang kedua, diusahakannya kalau pas bangun tidur minum air hangat biar tenggorokannya enak, nggak sakit sama dadanya juga.
itu bisa mengurangi sakit tenggorokan dan dada juga. Ya mungkin segitu aja ya teman-teman, solusi yang bisa saya sampaikan, karena yang saya lakukan itu seperti itu. Diusahakan yang pertama mengurangi minumnya dulu, meskipun ya kita harus minum air anget tapi dikurangi ya, nggak terlalu banyak gitu. Kemudian ya diaturlah vitamin, makanan buah-buahan khusus yang CAPD. Kalau yang cuci darah, mohon maaf, tidak boleh makan makanan yang berbuah dulu gitu. Ya, jadi kita sebagai pasien kan bisa mengatur ya, yang cuci darah harus seperti apa, yang CAPD juga harus seperti apa. Biasanya tubuh kita juga nanti bakal tahu gitu, oh saya nanti nyamannya di sini gitu kan. Jadi biar enak gitu. Ya kalau misalkan batuknya memang tidak sembuh-sembuh, ya memang harus ke dokter dulu gitu. Minta obat, resep obat yang cocok buat dirinya sendiri itu apa. Ya mungkin segitu aja ya teman-teman yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf bila ada kekurangan, karena mungkin memang solusi batuk itu cuman 2 gitu solusinya. Mengurangi minum sama makan obat. Itu aja. Ya, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.